Чаа, ам МРТ көөрде тускай программа херек болуп турар ийин. Ам ол программа чогум аңгы-аңгы хевирлер бар боор хевирлиг чорду. Ам төлевирлиг база, ам биске болза ам халас программа херек. Ынчап кээрге халас программа болза Radiant DICOM Viewer болуп турар. Гуглга, Яндекске, каяа-даа болза, ана Radiant DICOM дээш кирип бижиптеривиске, кирген ынчалдыр үнүп кээр. Сайды бо radiantviewer.com. Ажыткан-дыр бис бе? Ажыткаштың айтпарскал ам да. Ол-ла дораан загрузить сейчас дээштиң үнүп кээр. Компьютерже кирип аар бис, шак-ла мынчалдыр кире бээр. Кире бээрге, ажыдыптар бис. Ажыткаш, шуптузунга чөпшээрежир. Кире бээрге, мынчалдыр оон программа ажыттынып кээр болуп тур. Оон харын ам төлевирлиг эвес, халас хевириниң болза бир ындыг чүвези дээрге манаар апаар. Чамдыкта бо көрүңер даан, бо дараазында дээрде каш секунд манап турар бис, чогум ажырбас, ам шуут ынчалдыр долажып турар эвес бис. Чүү, манап алгаштың ажыдып аар бис программаны. Көрүңер даан, ажыдып аарывыска, мында шупту чүве англи дылда болуп турар-дыр бе? Англи дыл кырында болуп турар. Ону ам орусчудар херек бис, орустап өөредир. Өөредирде ам орус дылче шилчиирде бээр кире бээр бис. Choose the language. Оон соонда мында русский. Мээң болза мында ам киирип каан болуп турар ийин. Ам чаа тырттырып аарга, ол дыл чок боор. Ынчангаштың баштай download language files дээштиң ажыдыптар бис. Ол дээрге-ле харын очулгазын, очулдурар файлын киирип аары дээн ол баштай. Ол мынчалдыр ажыттынып кээр. Ол-ла сайттың мында translation деп каан, аңгы-аңгы дылдарда, дылдарже очулдурар файлдар бар боор. Ам кире бээр, манап-даа алыңар шуңма. Ол кирип келген, мында ам чүү, кандыг-даа дылдар бар, көрүңер даан. Араб дыл, армян дыл, азербайджан, болгар, кыдат, кыдат, тайвань, чүү өске болуп турар ол бе, кандай чүвел, харын ол-даа ындыг, ийе. Оон чоруп-чоруп билир, бистер болза ам орус дыл херектеп тур бис. Моол дыл база бар, көрүңер даан. Моол дыл дээрге ам, ийе, харын моолдап билир тывалар моол дылды тырттырып аар. Бистерге болза ам орус дыл херек. Орус дыл download дептер бис. Кирди бе? Чок, кирбээн. А, кирип турар. Харын чүл дээрге, ийе, бо кирип турар чей. Ийи дакпыр кирип турар апарган чей. Чыдар чери бо болуп турар, загрузки. Ооң соонда көрүңер даан, ол программаны катап ажыткаш, choose a language дээш база баскаш, import language file дээштиң баскаштың, бо ам чаагы тырттырып алган дылывысты харын открыть дептер бис. Ооң соонда хаарын эгелей бээр. Хаарын хааптар бис, оон катап ажыттына бээр. Ол көрүңер даан, ам орус дылда апарган. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, тик. Чаа, ажыдыпкан-дыр бис бе? Ол ам орустап турар апарган, программа киирдинген. Харын ам ындыы дээрезинде база мында адырыңар аа. А мында бир анаа МРТ чижээн көрүп келиңер че. Дискиже суптарыңарга, дискини, МРТ-лиг дискини суптарыңарга, ында DICOM деп каан файл турар боор. DICOM дээн файл турар, оон ажыдыпкаштың харын ол DICOM деп турар файлды ынчалдыр баскаштың, Open with Radiant дээш ынчалдыр ажыдып аар болуп турар. Демги-ле. Дээрге бо файлды ажыткаш, ынчалдыр үнүп кээр болуп турар. Ол-дур бе? Арыңар. Өске кезек. Сөктү база айдыптар бис. Айдыптар, канчалдыр үнүп кээр, ол болуп турар. Ынчалдыр-ла көөр бис. Ол. Ана бээр бо кыдыында дээрге-ле ол шупту срезтери аңгы-аңгы сагиттальный, коронарный, оон соонда аксиальный деп срезтер турар. Сагиттальный дээрге кижини ийи талага, оң биле солагай чарыкка кезип каан срезтер болуп турар, ынча кезиглер. Бо черлери көрүңер даан, ол оң, солагай чарыкка кестине берген боор. Бо дээрге коронарный дээрге мурнуку болгаш артыкы талаларга кижини ынчалдыр кезип каан боор харын. Бо ол ындыг срезтер болуп турар, кезиглер болуп турар. Аксиальный дээрге кырыкы болгаш адаккы болуп турар, көрүңер даан бо. Ындыг. Ынчангаштың кол чүве ол, ооң соонда харын ам мында ана кол ажылдарын, кол функцияларын көрүп келиңер. Ам-даа чаңгыс мындыг арын эвес, ийини-даа кылып ап болур. Бо кнопканы баскаштың, бо мону базыптар, канчалдыр үнүп кээр. Шуут чежени-даа кылып болур, чогум харын колдуу-ла харын ийи-үш чүве-ле херек боор чүве. Көрүңер даан, ийи. Ооң соонда бо маа база, маа база үнүп келзин деп бодаар болза-ла, ана кайы-бирээзин базыптар бис бо. Ол базыптарга үнүп кээр болуп турар. Ооң ам бо сарыг шыйыг дээрге, көрүңер даан, кайда ол кезигни кылып кааны, ол айтып чоруп турар болуп турар. Сарыг шыйыг. Бо кезигниң кайызында. Чижээлээрге, бо маа ам ортузунга дээн болза, көрүңер даан. Бо шуут таптал ортузу-биле кезип каан шыйыг кезиг бо болуп турар. Кезигни очулдуруп тур мен. А срезти, харын срезти чүү деп очулдурар болза эки черге. Ол ындыг болуп турар. А маа баскаштың база шак-ла ындыг сарыг шыйыг бо кайда чоруп турарын мында көргүзүп турар боор. Ол көрүңер даан. Мышканың ортаакы кнопказын ынчалдыр тырыктаарывыска, ынчалдыр үнүп турар боор, ындыг болуп турар. Ооң соонда бир харын бир чүвези дээрге ам ол ортаакы кнопканы базып алгаштың, ынчалдыр адаанче, өрүнче базар үндүрер болзувусса, яркость деп чүвези өскерлип турар боор ийин бе. Оон соонда катап эгидер деп бодаарза, тик деп кнопканы базыптар. Тик деп кнопканы базыптар, катап ээн эгезинче эгилип кээр. Оң талазын базып алгаштың, ынчалдыр улгаттырып, шимчеттирер болзувусса, чок, өрү куду мышканы шимчээр болза, ырап, чоогап турар боор, көрүңер даан. Ырадып алгаштың, оон соонда ам бир-ле черже ынаар чылар дээн болза, Shift деп кнопканы базып алгаштың, ынчалдыр мышканы солагай талакы кнопказын баспышаан чылар болуп турар эвес бе. Ол катап эгидерде анаа ынчалдыр база турар болуп турар эвес. Амдыызында харын кол функциялар ол-дур. Ам мында адын шуут көзүлбес кылдыр кылыр дээр болза, бо «Скрыть данные пациента» ат-сывы көзүлбейн баар болуп турар. Шуут шупту бижиктер чиде берзин дээр болза, бо аннотация деп чүвени басыптарга чиде бээр болуп турар. Бо сарыг шыйыг чиде берзин дээр болза, база ону базыптар, чогум ол чүве дыка херек чүве болуп турар ийин. Ынчангаштың ол болуп турар. Амдыызында болза мооң-биле дооступ каалыңар че.